luag lwm tus lam tau lam hais rau, twb tsis los paub nyuag ntawd twb tsis pub npaum li cas los cia li muag lawm. Yus twb txawj tag npaum no, ua cas yuav tsis? Ib yam ntawd puas tas thiab wb hais ntawd, ua li kuv hais rau tus txiv tsev puas tas kuv hais ne, kuv tshuab ncas ho me ntsis rau thiab lauj. Ua cas tab cas cia li tu nrho thaum lub sij hawm koj coj los tsev lawm. Tej lus ces yus tshuab ncas na, nws hais tias thaum yus tshuab ncas mas yus muab rau rab ncas ris thiab mas yus hais tau. No ces puas tas xib hwb muab rau nkauj ris, tiam sis mas xib hwb nyiag hau xib hwb tu ntag. No mas peb yuav tsum paub sib hau li no peb thiaj muag tau, yog cia siab tawv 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 npaum li cas, tawv li qhov hais tias tej niam tsev tej ntshai tsov, tiam sis thaum nws ua siab tawv tawv li ces nws peev xwm mus tsis ntshai tsov li los. Yog thaum koj hlub no mas nws tawv tawv caum mas nws tias kuv xav zaum kiag hauv koj lub xub ntiag xwb no. Qhov txhia qhov chaw tsis yeej, cov huab cov caum ntawd tsis zoo li no mas zoo tshaj plaws. Tiam sis yog koj ua nws siab tawv lus tawv tawv ces nws tawm ntawm koj ces tsov quaj los tsis ntshai lawm. Nej puas pom tej yam? Yog li ntawd, yuav muag thiab yuav tawv, yus yog tus hau. Cov niam, puas tas cov txiv tsev twb hais, cov niam tsev nej leej twg txawj hais ib lo lus, hau kiag yus tus txiv kom mus qhov twg nyob nco yus na, es nws mus tsis tau ntev li, mus zaum tom ntej xwb ces peb ib sij saib mus, luag miv deem ces nws ua tus mus cheem luag, ces nej hais zoo ntau nrho lawm, twb yog nws cov tom tsev na. Ces nws ua tus tsis hais, yog kuv hais thiab ces ob peb nas this ntxiv, nej hais tau los kuv yuav mus tsev xwb. Kuv xav kom nej ntse, yog nej tsis ntse mas, yog nej ntse mas very simple, yog nej tsis ntse ces ib pliag mam ntse nej. Leej twg kev tshaj? Ok. Txaj txaj muag ces ib lub txaj muab yus muag li ntag, lub txaj ntawd lwm tus li ntag. Tus niam tsev li tau ntau lawm na. Nej cov niam tsev nej xav kom nej tus txiv tsev los mas thaum yuav mus los nej hais, thaum mus los nej hais tias koj txiv ua cas koj mus kuv nco koj tag npaum. Txij koj mus lawm kuv tsis tsaug zog li, txij koj mus lawm kuv kov kuv quav xwb. Yog koj tsis los tsev ces hmo no kuv yuav tsis tsaug zog li. Cancel meeting. Niag tsov tom koj mus qhov twg lawm, koj yuav tha ne? Nrhiav meeting li lawv ib sij tsawg meeting ncaj ncees lawm thiab. Rau qhov los tsev tej lus zoo li ntawd Vajtswv txoj lus, Vajtswv Xalumoos thiaj tias thaum zoo li ntawd mas kuv xum nrog, kuv xum pw rau npom kaum na, rau li los mus pw saum lub lav, kuv xum nrog npua pw li los nrog tus maum npua hauv tsev pw, vim rau qhov hais tias ntauv tseem sov tshaj. Puas yog? Tej zoo li no xwb yog peb hau tau mas yooj yim li. Leej, npaj ntawm cov uas zog me ntsis, nej ho txawj hais li cas? Nej cov no nej niaj hnub hais li cas hau yus poj niam hais li tiag na? Koj yog tus txiv koj hais ua ntej cas? Hais niaj hnub hais thiab mas tab sis tam sim no hais peb hnov xwb. Zoo kawg nkaus, peb yuav tsum qhuas nws xwb na, mas nws muaj zog tuaj, nws yeej ua dab tsi los ua rau yus xwb, nws tsis ua rau lwm tus li. Koj tuav kiag nws tej ntsej muag los koj tias, koj mas zoo tshaj. Mas qhov ntawd zoo tas lawm qhov ntau, koj mas zoo tshaj, qhov no zoo tas lawm qhov ntau, qhov no zoo tshaj mas tej nyuag cawg ntawd txav tas lawm qhov ntau. Txhua yam yus hais no mas muaj lub ntsiab. Yus tsis txhob lam tau lam hais. Thaum yus cov lus tawm los mus mas tsis ceev faj mas tawm tau cov lus phem phem xwb, cov ntawd xav ua ntej tshaj plaws, es kom rhuav yus txoj kev yus tsis tau tsawg tog. Lawv xav mus ua ntsa laj kab thaiv yus lub neej, tiam sis yuav tsum nco ntsoov tias lo lus no hais mas yuav ntsa laj kab ntxiv, lo lus no hais mas yuav tsoo ntsa laj kab ntxiv, yuav yog lub zog mus, yuav yog lub zog mus npiaj ib tug laj kab ntxiv los yog yuav rhuav tus laj kab ntxiv. Yus yuav tsum paub tej zoo li no ceev faj tiag. Yog nej hais tau tej no mas lawv laus los lawv yeej tsis laus li. Ho tsis tas li lub neej txawm yog tau neeg tau 30 xyoo 50 xyoo los zoo nkaus li nyuam qhuav sib yuav nag hmo xwb. Mas xav hais tias pheej lam lub ntiaj teb no muaj ob leeg li los hais pheej xwb no yog, es cia mus txog qhov twg txhob mus tab kaum wb li xwb. Kuv ntseeg hais tias yog muab tej teev li no coj los siv mas peb tsis muaj chaw nyuaj siab kiag li. Yus los txawj sib hlub npaum, yus tej niam tej txiv txawj sib hlub npaum, yus ib nyuag sib nws xwb yus tej me nyuam pom mas lawv luag luag tom tej lawm. Vim rau qhov tias niam tej txiv zaum no peb tau chaw sov lauj. Ho yus tej niam pog txiv yawg pom los lawv yuav tias zaum no mas wb yug tau tus tub tus nyab no mas txawj sib hlub tiag tiag li. Mas koj niam tso siab os, qhov no yog qhov chaw, qhov no yog tsev laus ntag. Peb hais qhov no mas yog muaj sij hawm mas kom sawv daws hais tab sis mas tsis muaj sij hawm lawm ces peb mus next. Nej puas nkees na? Nej txhob nkees rau qhov tias kuv sawv kuv twb tsis nkees, nej zaum xwb nej tseem nkees thiab ces yuav ua cas mas. Yog, es peb yuav tsum txhob nkees li, txhob nkees mas thiaj kam rov qab tuaj dua ib zaug. Tej lus uas tsis tsim nyog hais li. Qhov no mas qhov kuv hais tias lo lus mus txua tus laj kab thiab lo lus mus rhuav tus laj kab, rau qhov yav tag muaj ntsis txua tau tus pog laj kab lawm, rhuav ib txhia twb ua hlau, ib txhia tseem cov pib ua hlau. Tej zaum li ntawd. Lus mos lus tuaj pom, lus mob siab, lus txias siab, lus ntxim ntxub, lus rhuav siab. Tej yam li no peb sim hais lo lus mos lus tuaj pom saib. Lawv hais li cas mos mos tuaj mus tiam sis mas yus mloog mas yus mus txwv no. Nws hais li cas es thiaj ua rau yus ua li ntawd, yus thiaj li nrhiav ib yam dej tsis thaiv yus ces cia li yog laj kab hau lawm. Txawm yog tej ntawd tuaj ces yus pheej thaiv pheej thaiv pheej thaiv ces thiaj ua laj kab hau lawm. Hais mos npaum li cas los yus pheej pom yog pom, ces yus thaiv tsis kub tshauv. Kuv qhia nej peb ua neeg nyob no yog vim li cas peb pheej dag, yog vim ua cas dag? Yus dag, yus thiaj siab thiaj ntev zog me ntsis. Yog yus tsis dag siab tsis ntev, qhov kuv hais mas hais li cas nej txhob nkag siab yuam kev no tab sis mas nej mloog kuv hais tso na. Nws hais ib yam rau yus twb tau ua lawm los yog yus hais ib nyuag dag no ces nws tsis paub ces yus kuj kam zog yus me ntsis na. Yog nws paub ces tej zaum nws mus tob rau hauv mus lawm ces yus guilty lawm ces yus tsis muaj zog lawm thiab na. Rau qhov yus tseem yuav nrhiav sij hawm daws yam puav es kom nws npaj nws rov nug yus daws tau khwm me ntsis es kom tsis txhob tob npaum li hnub no yus tsis tau muaj tswv yim na. Nej nkag siab kuv hais los yog li ntawd peb thiaj dag ib hnub xav ib hnub, yog vim rau qhov yus protect yus ib hnub xav ib hnub, es qhov ntawd thiaj yog qhov yus